baru? Hah? Ala emang ngobrolin jarang doko. Ala marip deh jari rajin. Dengar aku kamu itu. Dan kalau anda daftar kan duit tuh mau suruh gimana. Mulanya ada. Iya lah
Hurian itu hatta, selamat hari Minggu madihita saluhna. Guarni minggu ta sadarion, ima minggu reminisere, manang saingot ma akadenggan ni basam. Atau tapasonang maruhata, tapuji matuhata, marede hita sebukede nomor 14 ayat sadaro ditulu. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi perbadia natu mapalangit, dohot tanoon. Amen. Saingot ma ali Jahuba akadenggan ni basam, dohot asi ni roham, ay siya narobido akay. Asaunang marsurak-surak akka musuku midaaw, ali di bataku. Marhaba satu hodo au sayunang paila au haleluya. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang. Para si roha na sumurung, nama dok mauliate mahami tuho sian nasa roha nami, ala dilehoko anakmu nasa sadai tuha matean humoko pami, asa unang mago na porsea di ibana, alaya sahanguluan nasa leleng nileleng na dinasida, tata mahami ale amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus, nagabihabadiaon dohot hati gora dihami, saise sama dosa nami saluhut, ala ni pelean na sudenggan na pinelehon nai humokop hami, say paeleng mapinggolmu tutang yang nami, jala asi maroham di hami, mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Marede hita sebuknya nomor 600 walupulu sada ayat sada dohot tulu.
Tatangihon mah patik ni debata patik paonopon dohot lapatanna. Patik paonopon unakko mamunu. Dia do lapatan ni oddo. Ikut dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana. Asaunang hita olo mabahen sahi-sahi tunasa na mangulu. Ikon roha pangulu hoddo rohatta dinasa na mangulu. Ido sahatna. Atong rak mangido gogo mahita sa tua debata laho mangulahon naho bartu patik nai. Ale tua debata sai pargugui mahami mangulahon naho bartu patik mi. Amen. Mare de mahita. Tapauduk be marohatta dia dopan ni debata tatopoti madusata nagodangi martangiang mahita.
Ale Tuhan de bata pargogo naso hatu dosan para si roha na sumurung. Amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon. Rotu jolo ni habang sahabadiomi manopoti jala manganggukon dosa nami. Masajujut warsaki hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pahabahenan nami narwai. Dang huaholongi hami hosian nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa toddi nami, dohot nasa gugu nami, nang dongan nami, dang doso diri nami, hubahek kami. Dibahini tamado rimasanmu jala uhumanmu hami, tuhamatean saleleng nileleng nai. Alay na maporus mahamin waeng tuasini roham na godangi. Mangido sian nasa roha nami, sesama dosa nami salhutna, sayurupi mahami paubahon roha nami, alani Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si pangulu hami, dohot alani guarmu nabadiai. Ali Tuhan, saya si maroham di hami, halak nadangolon. Amin. Baga-baga taringo tu hasesaan ni dosata. Satokid dohu tadikon ho, alai papungok kumaho musemar hite-hite aka asini roha godang. Tagad di parpiar ni muruku kutabunihon bohiku satokin mararupoko. Alai mar hite-hite dengan basa saleleng-leleng na asiakku ho, ninna jahuba sipaluaho. Hasangapon madidebata nadigijang. Maredehita. Tuhan sadar sungguh Tatangihon ma hatan di debata nagabe epistel di mingguta sadarion imanan yenet sian pesalmen 120 sada mamukka sanayat sada sahat rodiwalu tajahama mar soring-soring. Ede hananakkok sai mangaranapi do mataku dopak akaduluk sia dia do ulaning ro pangurupio tuau.
dang tagamon loason na tarsuladit patmu, dak tagamon nok matani si jagaho. Jahuba do si jagaho, jahuba do perlingkumanmu, di labung ni tangammu siamun. Sai jagaon ni jahuba doho, sian nasa parmaraan, sai jagaon na do todim. Ima sahatna martua do akan tumangihon hatani debata jala naupiausa. Amen. Maret deheta. Tidakko maha porsiao tai songon nahina tidakko nidongatta saha porsiao di sadok portibion rak mahita madok au porseah di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosa na tu mepalangi dohotan au porseah di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sadai iba na tinubuhon ni si Maria naga bega syato di parbaria adora swabuhuan ido tuhata natu maun na bernit di panghuman ni silatus nama tetar pajal bo ibana di hau pinor silang na tua tuan watoru dung ditano na mulak mangun di hari patoruan nama naik tu surga lau hudu tu siabu ni debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosa ni di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manghumi halak na mangulu doho na mate au porseah dito di porbadia jala aduk sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akan na badia doho dihasisani dosa doho dihatai na madok mula mangulu sugu dagni halak nong mate doho dihanguluan na sora suda. Amen. Tabegema tikting namasa di Huriata di Minggon tanggal 5 Maret 2020. Na parjolo dan nasorang di basa-basa tuhata do sadada dan bawa di keluarga ni Amang Hendra P. Hutagaul inang boru tapubolon seorang na di hari Minggu tanggal 26 Februari 2020 inganan nasida di Jalan Bunut nomor 10 RT 005 RW 04 Kelurahan Pondok Ranggon Manangwi 2. Napa dua ruas napida mamuka sadarion pida huriado Amang Antoni tapubolon inak sarmauli boru simangucong rapdoho dua yanakon nasida sada bawa sada boru doho natoras nasida inang nonya Rasiana M boru simangucong
Bor Simajutak ingan nahian di Jalan Cibubur Pitu, RT 001 RW 00 Sia, Kelurahan Cibubur, Wik 10 Pidahuria tu Gereja Kristen Indonesia GKI Keranggan. Napatuluhon nang marbagas, tik-tik parjolo, nang majalo pasu-pasu pabagat cuma, Billy Swaskop Somalinggi anak ni Amang Insinyur William Somalinggi tubuni inang Niniel Suharjini SE, ruas ni HKBP Taman Mini Resort Taman Mini, Sian Huta Jalan Raya Hangkam Cilangkap, Dohut Orwana Norma Diona Boru Purba, Boru ni Amang Marhalam Purba Nahinan, tubuni inang Tiara Boru Hasibuan, ruas ni HKBP Cibur Resort Cibur Sian Huta Jalan Haji Bain nomor 44 RT 04 RW Onom Kelurahan Kelapa Dua Wetan Manang Wik Pitu. Pamasu-masuon di Patupa hari Sabtu tanggal 10 Maret 2020 di HKBP Taman Mini Resort Taman Mini. Masuk pukul sia wip. Namangihu tik-tik parjolo doho paduahon tik-tik tabahan. Nang majalo pasu-pasu pabagat cuma untung misail si Barani anak ni Amang Lukas Haposan si Barani nahinan, tubuh ni inang Oncelina Boru Samosir nahinan, ruas ni HKB Cibur Resort Cibubur, Sian Huta Jalan Jankes Angkatan Darat nomor 35 RT 001 RW 04 Kelurahan Munjul Wiktolu, Dohut Orwana Belina Elizabeth Uruluk Saribu, Boru ni Amang Pargaulan Doluk Saribu, tubuh ni inang Rostina Borsirait nahinan, ruas ni HKB Parparian Resort Ebenezer, Sian Huta Jaji Maria Parpariat Tolu. Pamasu-masu di Patupa hari Sabtu tanggal 10 Maret 2020 di HKB Godung Lagu Boti, masuk pukul 10 WIB. Namangiu tik-tik paduahon, nang majalo pasu pabagat semua. Ridwan Fernando Marbon, anak ni Amang Marihot Marbon, tubuh ni inang Mari Anton Puru Tagalung, ruas ni HKB Cibur Resort Cibur Sian Huta Jalan Uira Kencana B2 nomor 50 RT 01 RW 2 Cilangkap Manangwi 2. Dot Orana Pertika Putri Boru Napi Tupulu Boru ni Amang Darwin Napi Tupulu, tubuh ni inang Tinur Bortapolon, ruas ni HKB Cibur Resort Cibur Sian Huta Cibubur Villa 2 RT Tolu RW Saplopak Cimanggis Harjamukti Wik 2. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 Maret 2020 di HKB Cibur Resort Cibur, masuk pukul siawib. Bagian napapaton pertanggang wit. Hari Selasa tanggal 7 Maret 2020 Patupa ni Huria do pertanggangan Wiksada sampai 10.2 di gereja do live streaming, masuk pukul 10 siawib, nama Jabui Wiksia. Bagian apa limahon tupak tuha perluan operasional Huria. Hari Minggu tanggal 12 Maret 2020 Patupaon Huria do papungu tupak tuha perluan operasional Huria sian ganuk bulan di bagasan aplop tapasaha ma sialas niroha songot parbueni haporsiata. Bagian napaonopon Dewan Konania Punguan Lasia hari Selasa tanggal 7 Maret 2020 sermon Punguan Lansia masuk pukul 10 WIB, maringanan di GSM Gloria Lantesada Naniuluhon di Padita. Hari Sabtu tanggal 10 Maret 2020 Patupaon Huria do bona tahun NHKWP dimulai pukul 10 walu WIB, maringanan di GSM Lantesada Naniuluhon di Padita. Bagian napapituhon Dewan Konania seksi sosial hari Rabu tanggal 8 Maret 2020 Patupaon ni Huria do Pakubasion Madulo ruas ni Huria namar sahid ima naparjolo Amang Jesiahan Wik Opa di Rumah Sakit Primaya, napaduahon Niko Parhusip Wik Opa di Rumah Sakit Porli, napatulon inang Nonya Pengaribuan Situa N Boru Tagalung Wik 5 pemulihan di Bagas Nasida, Amang R Raja Guguk Wik 5 di RSUD Ciracas, Amang R Manalu Wik 7 di Harapan Bunda,
amang Situmorang Bor Siregar uik pitu rumah Pasar Rebo, amang Situa RG Simatupang uik 10 pemulihan di Bagas Nasida, amang Prof Asitio uik 10 di Rumah Sakit Sentra Medika, inang C Manurung Bor Sihobing uik 10 sada Rumah Sakit Siloam, amang Febrianti Borumalau uik 10-2 di Rumah Sakit Intermedika, Sean Gideon Butar-Butar uik 4 di Rumah Sakit Polri, Napa 10-2 Tunggul Sirait uik 10 sada di Rumah Sakit Ciracas, Buah-Buah Distrik Walu DKI Jakarta, hari Senin tanggal 10 Maret 2020 di Patupa Distrik Walu DKI Jakarta do kompen pangulan nagok tiki dohot padita na pensiun se distrik Walu DKI Jakarta maringanan di HKB Reso Cibubur na Majabui dimulai pukul 10 WIB na niuluhon ni amang Pareses Pendeta Bernard Manik MTH. Hobartu program kerja ni Huria tahun 2020 marhite tiktingon pinangido do tusude ruas ni Huria naso pasahato pilat tahun asa tapasaha bema pilat tahun tu Huria manang tu situa wik na B nomor rekening Bank BCA onom 2 80 siap itu opat-opat 10 tolu atas nama HKB Reso Cibubur daftar nau pasahat ton pilat tahun 2000 na adong di Meding Huria do di Warta Jemat napa siahon ruas namoding nunga marujung ngolu sahala ruas amani Huria ima amang situa barion nenggolan o pudina doli umur 76 tahun na hinabaluhon ni inang linceria boru panggabian maringanan di jalan Pataila 2 nomor 5 RT onom RW 10 tolu uik walu moding nadia hari Minggu tanggal 26 Februari 2020 tu udian di Bonapasogit acara maringot ruas ni Huriana moding jongjong mahita ujuk perdalanan ni ngolu ni dongat tahun laos paingotok kita dos sude nak kita pe disada tiki tongdo songon nasida ikon moding alani tok tong mahita marpakirimon na mangulu salileng di Portibion jala say hubas manak sadi hari pe hita laho manadikot tanon taingot mahatan itu hatta di pangukapon bidu saplopat ayat 10 tulu be martua ma akan amate di bagasa Tuhani olak nion tutu di doktor di masohok manasida siap paruh kilon nasida ay namangihut matu nasida ni ulan nasida tabuan masude keluarga nang si solhot na tininggalhon ni dongata nang jumolomo dingi asa anggiat matu hatta na mga pulinasida alani martangiang mahita di bagasa rohata B. Amen. Mari demahita. Ooh.
dulu mahita. Songoni matikting di minggu tasadarion akatikting bui mata jaha na adong di warta jemaat. Tapi kima ede pujian sian punguan kur inahanna. Laos juruti manon sian punguan kur ama agape.
Mereka laos kataku pilihan sadaka atau sadari. Damene di batana sumurung sian saluhut roha, imana mangaramuti ate-ate dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai.
Amin. Horas madihita. Amanginang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, turupuk di minggu reminiscere di bagasan sadarion, ima sian suratnya Apostel Paulus tuhala Rom, di bidu 4, mamukasian ayat sada saat rodi ayat 5, saat dohot ayat 10 tulu, saat tu ayat 10 pitu. Hujahama tu hita ganup songonon matar surat disi tapayut ma di bagasan rohata. Behama di rohata. Ahama jupang si Abraham amatai taringo tu daging. Ai ia pitor si Abraham sian naniulana adong ma si pangasahononna. Alai datung maradupon di bata. Aida oddo didok surati na porsea do si Abraham di debata gabi ima dirajumi bahan hati goranna utang naso terjua do upa si jaloon nina mulaulaon datung asini roha alai ha porsea oddo rajumon gabi hati goran anggo di jolma naso mangaraduti ulaon asal porsia ibana di si pitori na jahat aidada marhiti sian patiki ro baga-baga tu si Abraham nang tu peparanna nama dok ibana tumean portibion marhiti sian hatigoran na sian haporsionido ai aut akasiraduti patiki gabi panean dang marguna haporsioni jadi pesan ma bagai-bagai ai di horhon patiki dorimas alai anggo suada patik laos suadong do pangalau sion dibaheni sian haporsioni do bagai-bagai asa sian asini rohado ai naing hot bagai-bagai disadok peparan nai dada holan didongan sapati ini si Abraham dohok do didongan nasaha porsiaon ai ama ni hita salhu na do ibana hobbar tu natar surati hubabaki doho gabi ama ni natorok bangso diado pani di batamai nahina porsiaanna si pangulu akkana mate jala si jou naso adong hian gawe adong ima sahatna hamuna manami na nami na hinaholongan ni bagasan Kristus Jesus sehat do hita teh tadda do bulan muda songona gugus warat tabah iyo sehat nantong dakubo to amang silele songona semangalus nakil sehat do mamang indulah alana molodong alus suku-suku nikun dua liu sudah deh tarso kita tikina nama rumah tanggai tarpasu-pasu aw saya hupar rodi molo disukun tubawai ulu doho ulu buguru tong ale molo tu akaina ulu doho ala ala memang sangoni maju nama sate dang naman dok nagali akainai ala tarsongun na ugurang do na di hailahon ya kaina teh ala ngatengkan atar di pamereng ngoti ulune songonon habe nga di sirohana rupani ngate kan itu amanginang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus suku pesehat hita ala memang rikok nai hahipason songon jemita ku di 3 minggu nasal manang minggu nasal pura 2 minggu nasal pura molo tahatai kesehatan rikok do kesehatan perdagingon itu dah alani sehat do manang hipas do pamatang taboi hita merdela manang tu dia roh hita merminggu balani sehat do roh hita mardohoti aka kegiatan pesta songonat hari alani sehat do at sugari dang sehat hita eje burudah apalagi songona betuk-betuk nang penga pakai masker inna
Nang pengamago COVID sa dibering colma deh. COVID na dia museum, nakan begitu ya. Ina. Betul mago may jabu iba. Alay, rikot do hahi pason. Rumikot do hahi pason di partodion. Amin. Itu dah. So dia do hita majaga hahi pason ni partodion. Tarsongonido naneng tabigi di bagasan trupak tahun taring tu hapor siotai sampai di mana keseriusan kita beriman. Itap di dia do hita serius marsitutu di bagasan hapor siaw. Songod dia do hita mangisi manang manggohi kebutuhan ni partodiota. Songod dia do hita manambor nabori hapor sota. Godang halak tumagod do siga hapor siaon daripada siga perdagingon. Di bahalak may. Adong do halak makiri di bagasan uluna. Toy mak. Na penting sehat. Na songod dia pe hapor syoki parpudi may. Ay masyatusan do hau do debata manang debata tugi baru paning. Amang inang nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus dan asing dihita guarni si Abraham. Jala keudikan ni Abraham siya debatado guarne. Dan si Abraham beho. Alay gabi Abraham. Sumurung do si Abraham di pamerengan ni debata. Sumurung buy do konon ala ni si Abraham do na marhasurungan di bata tu iba na gabi marhasurungan akan porsia di jolo ni di bata. Alani si Abraham do hita gabi jol mana di balua. Alani si Abraham do gabi tarbarita manang tadok hita gabi halak na porsia. Alay detong si Abraham nabuhi paluho kita manginang ay jol madu iba na song kita. Dangadong ibar na hita do si Abraham. Bahola ni si Abraham nga mati. Bahita mangulu. Si Abraham di pada narubi bahita sonari. Alay ang usian hajol man na sarupa do hita. Do si Abraham hola ni. So na hudok nakit alam marhasurungan do si Abraham. Di debata dipilih baibana. Didok matibana bukas maho. Gabi pasu-pasu maho. Ala nu ngahu pasu-pasu. Jadi sahalak na luar biasa doa manginang si Abraham. Ala hapursion ni hapursiaw na so hatultulan. Iru teh bolu data Batak. Da katultulan hapursion ni. Beko kamu mah dang napugo si Abraham da na di juri bata ibana bukas yan hutana. Namorajong do ibana. Nyaman ibana. Tidak ada yang kurang. Asing ni dang adong sa tabi anakonna. Sian sudut finansial dia luar biasa. Gudang artana. Ale ditikina songoni ma di juri bata ibana bukas maho ale Abraham. Ulu ibana. Dang maju ibana. HP nyaman ni bana. Taburung uluna. Jala di pasu-pasu dibatai bana, dilo dibatasi Ishak. Ditiki marsiajar bajar dope si Ishak. Ditiki tabu-tabu na margel lagi bana. Kan itu tiki dana kita inangkan. Ditiki dana kan hurre. Iba pe hatok mamulak sa karejur pani kola mamereng dana kon hurre geleng ni sedonin na. Wah. Langsung dia lusi do babang semua do bapakan begitu ya. Hurre semangat kita. Terus kita perhatikan perkembangan ni dana ki. Tabu-tabu ni nomor dana do pe si Abraham. Ale justru ahari do di bata pilihon anak mi. Dan anehnya dia mau inang. Nasuhatul tulad do sa sitong na hapor siyaw ni si Abraham. Ido ubana, didok ibana, upuni na porseya. Bapak orang percaya. Tiruan ni na porseya.
Manang isi na porsian, manang madok diri na porsia di bata ama anak doto di perbadia, tiru masih Abraham. Dan adong majua ibana, dia tidak membuka ruang untuk berdebat dengan Tuhan. Dia tidak membuka ruang kepada Tuhan supaya ada argumentasi untuk menolak apa yang dikatakan Tuhan. Dia mau. Dang songon si Jona ibana disuruh tu Ninive lau tu Tarsis dau mertabuni mau dau ala dipakai si Jona do oto-otokna dang hapor sionna ai molo de bata marsuru molo de bata na mangigil pasu-pasu dui lasini roha dui di baheni laos ido gabi suhat-suhat manang barometer di halak Yahudi nang dihita kana porsia taringo tu ha porsiaon di si Abraham manginang di bahini di halak Yahudi lebih luar biasa do si Abraham gabi tumigo do nasida ido makana maul halak Israel manang halak Yahudi majalo Tuhan Yesus karena Abraham bagi mereka tidak ada tandingannya. Apa yang dikatakan Abraham, apa yang dilakukan Abraham menjadi patron bagi kehidupan mereka. Gabi role model bagi dinasida. Molo si Abraham mangulu di bagasan patik do sunat parsunaton. Gabi ima perdebatan ni ala Kristen di Roma hati hai. Ala diba toropat do halak Yahudi da gabi Kristen di halak Rom. Hapi gudang do naso Yahudi di si adong mau perdebatan. Iya haluani halak na berhak majalo haluani halak na taluk malua di bagasan nguluna ima halak na mangulahon patik dohot parsunaton ale Roma di patikos si Abraham di patikos si Paulus ma di bagasan turpuk tahun behama di rohata ahama jupang si Abraham amatai taringo tu daging Urian ni Kristus nahina holongan di sima tarida manginang rikok nai hape ngulu na marhapor siaon. Dang holan pengakuan manang ditiki na makatidakon hapor siaw kita gabi tarajumi madirita gabi halak na porsia. Sa sitong na ahado prinsip ni palapatan ni halak na porsia. Urok matuhita. Hidup dalam iman ikon marhatarida addo diparange manang dipanggulmiti nunguluna molo ridok hapor siaon ngulu dui ngulu taido hapor siaw taya manginang ngulu taido hita porsia di pamanganido hita makatidakon na porsia hita pabuahon na porsia hita ale molo halak na porsia ikon mangulu di bagasan ngulu songon nahina porsia anai mangulu ibana di bagasan hauduhon tu di bata tidak ada keraguan-raguan bagi orang yang beriman dang adong keraguan-raguan ala buah ala pos rohana ini makana jojo tu lapati hata porsia sian pos ini roha dui molo porsia iba na pos maroha disi porsia autuho ala pos rohaku diho deido ala pos dorohatta tudongata gabita donga-dongani porsia hita tu nasida asugari dang pos rohatta tudongata dang porsia hita tudongata curiga do terus sarong do kecurigaan na buah do nengon molo mekel peibana mekelah do nengon kan begitu molo tangis peibana tangis do nengon gudang suku-sukun molo so porsia ale molunung na porsia menak do jolmai itu makana di masa ni akka arisan-arisanon ya majo nah ya do honau mararisak kami tong do bawa pi mararisan do iyo ale dang dibotoy naton arisanon ale gabi diboto masonari kan begitu ya mararisan ala niya ay arisan ni kan akan nasaling porsia deh
Buah molo soporsei betul dong ata. Doh mai doh mendaftar. HP di bereng madatan. Sih adang pula doh tahu sih. Gue ingat itu lu heli hona di sini musik. Molo porsia, neta buat na porsia. Adong pos ni roha. Ido na diodol ho di bagasan tu hita di kyo na manginang. Asa porsia ni gabi model di hita gabi ngulut rupani. Dan asal porsia hita tu di bata. Kalau orang yang percaya dia yakin apa yang diberikan Tuhan itulah yang terbaik, apa yang dialami dalam hidupnya itulah yang terbaik untuk kebaikan kita. Seorang Abraham buka semaho, dia enak, godang artana, godang hatobanda maaf, dia bisa hidup nyaman, dia bisa mengatakan oh Tuhan unang majo satu kinai mak, unang majo Tuhan. Dan ketika dia enak-enaknya sama Ishak, ai diloko Tuhan. Songon alai ubah-ubah mak ate. Ya do najulu ton 80-an pater tuak tabo to do lawan ni bataki. Ya. Ala dilo de bata dak danak. Tunasida las rohana maulate Tuhan. Ape mate. Dungi dileo muse. Mate muse gabiru matang yang na ale margagag doda. Da margagag. Maulate Tuhan dilehoko dak danak dibuat to. Dilehoko dak danak dilehoko. Nari puhuru dak danak kau Tuhan ni na muse. Ale gagag don unang-unang tu bagasa rohata. Mungkin Abraham bisa begitu. Dia do Tuhan ai siakodo dak danaki diloko tu asa adong gabi pasu-pasu gabi bangso gabi aman na porsia gabi aman ni salut bangso ai sianau do sian paparakuru gabi gok portibion ido hatam tu abe dibuat to. Dia bisa berdebat di situ. Amanginang ido makana husuku nakin. Hiaro tapar roahon hapor syota. Bagas do lapatan ni hapor syaon. Di bagasan perdalanan ni ngulu ni akan hapor sya. Ala halak na porsia ido nadaputan gogo. Songo nahudok nakin parjolo marhasurungat do na porsia di dibata. Marhasurungat do na porsia di dibata. Jangan pernah ragukan Tuhan kalau kita menyatakan diri bahwa kita adalah orang yang beriman. Itu makanya di dok Martin Luther, sola fide, Holland hapor syaun. Dungi di dok muse sola gratia, Holland asini roha. Dan terbaik kita daputan haluan molo alani parangin aringgan. Alani hapor syaut taido ala marhasurungan dohita alani holong ni dibata dohita gabi dipitori mahita gabi dibenarkan mahita gabi dipasitong mahita gabi dibadingkan mahita gabi dipatikos mahita gabi dipatigor ma akana hurang dihita alani holong ni dibata porsia dohita disi porsia do bahwa di perdalanan ni ngoluta imana dumingga nasihat debata mau dohita ramangalusia manginang ala godang dohita mempertimbangkan ay borak do penguluku ay godang do persoalaku ay adong do pesahitu godang do pisipikraku ale roma hatari debata molo na tutu dohita porsia songon si Abraham gabi dipitori ibana pos rohana manangahape namasai odo na duminggan dihita. Kadang kita dipikir rusak pikiran kita aja. Ya. Dang dinggan nabi nahujalo obah. Ay hobar tu suhat-suhat do manginang. Molo di lod debata tu hita. Pasu-pasu. Ay sudidu pasu-pasu. Sudidu na dilihon nay gabi pasu-pasu atong tajamot to mahapor syotay tajaga mahapor syotay molo so naganggu roham molo no sa ganggu hita di bagasan pardala na ngulutay ingok magwarni minggu taon reminisere
Saya ingot ma ali jahuba akadinggan di basam dohot asin roham. Molo songon na pojot pikiranmu. Dok ma reminisere. Saya ingot ma ali jahuba akadinggan di basam dohot asin roham. Molo godang paru kilommu, paru kilota, arsakta, sudi na mambenjut rohata, mamben maol hita manatap tujulu. Ingot ma, reminisere. Saya ingot ma ali jahuba, akadinggan di basam, dohot asini roham. Ai alani hapor syota na tu di batado, terbaik kita majuhon reminisere. Saya ingot ma ali jahuba, akadinggan di basam, dohot asini roham. Martang yang mahita. Ali Tuhan di batama nami. Maula tema di pasat rohanami ala di loko partikiat di hami. Marhai pason pamatang nami. Marhai pason nang partodion nami. Ido ubahan na hulakaho kami lakanami. Tu bagas joromon Tuhan. Ala masihol partodion nami. Marsaur dohot ho. Rap dohot dongan nami sahuria. Di bagas jorom. Ali yamang ajari hami asalomoni roham nasa toktong masih gorgor di ngulu nami asa pos rohanami di hatam di reminisere taringo tu asin roham do dinggani basam aka naulido napinatupam di ngulu nami nang pesipata maol hami mangatusi napinatupami ajarim hami Tuhan ay marhiti haporsioni gabi marpos ni roha mahami tu salu na pabayanammu di balik ni akan masa na huwadupi hami adong do sakka mu amang adong do tahim akan adinggan nang lehonommu tu hami ajari hami benget ajari hami asa sabar pay may mahon asini roham do dinggani basam ay alani ido mangulu hami alani ido marhai pasok kami alani ido tarpatu pahami mangula aka ulon nami pasu-pasu hami Tuhan pergugui hami majamot ton hapor siaon na pinasaha mi di hami ay gugu dui di hami ala pos rohanami taringot sakakmu nang pabahenammu pasu-pasu maruasmon haka bebici buburon ramoti hami saluhukna lehon narikot di ngulu nami tarlumubi aka sihol ni rohanami diragam ni sihol ni rohain diaka hai pason diaka persauran nadingkan diaka pangabahan natama tupahi ulon nami asa marhiti hupake hami lau mamuji ho do pasanga pokok. Pada usia kami akan permaraan Tuhan. Pada usia kami akan najahat. Pada usia kami akan perbada-badaan. Holong mi mana mian dihami. Ay molo mian holong mi dihami terbaik kami do lomoni roham. Tangihon aka tangiang ni ruasmon. Uju martangiang nasida mangidu aka si pangiduanna. Dia ka rokap ni anakonna. Dia kasih seseorang ni pahupu nang akayanakon di perkarejuan nadinggan di persikolaan akayanakon manang pahupu pe sudi tahe akan natinangyakon ni ruasmon nang di akahamaolo na dia dupi nasida tangi ho Tuhan uju martangi yang nasida asa tarhatid dakon nasida reminisere say ingot mali jahuba akadinggan ni basam dot asini roham pasu-pasu ruas munamarlasin roha ala di basa-basa hokoda danak dinasida di keluarga Hendra Hutagaol dot buru tampu bulun seorang dak danaki di bagasan hai pason nang natorasna ajaria natorasna Tuhan mar mudu-mudu ya nakonnai hobar tu haporsyonna asa magudang ya nakonnai di pardagi unang partodion ditadda ho Tuhan jalaya nakonna burju ya nakonna sidai pasu-pasu dia karuas ni huriam naneng mancalo pasu-pasu parbugason ima billi swaskop soma linggi
dohot Norma Diona Boru Purba, Ridwan Fernando Marbun dohot Pertika Putri Buruna Pitupulu, ditikina gabi ama ina manasida di Huriam nang di Portibion, para di rohana sida manjalo pasu-pasumi, asa ingot nasida hodo na pasadahon nasida, marhiti holong nasuan di bagasan ngulu nasida, pasu-pasu aka ulaon, naneng patupaon ni keluarga, di pesta adat naneng ro, ditikina marulupulup nasida, rap dohot natorasna, pasu-pasu dia karuas ni Huriam, na di bagasan Parsahiton, amang Jesiahan, Niko Parhusip, inang Situa Boru Tagalung, amang Raja Guguk, amang Manalu, inang Situmorang Boru Sirigar, amang Situa si Matupang, amang Profesor Asitio, inang Cimanurung Boru Si Hombing, Febrianti Boru Malau, Siandion Butar-Butar, adong dope ruas ni Huriam na marsahit, naso targoar dison, nang akatodong nami, si solhot nami, suditihe, na huboto hami, dongan nami na marsahit, nang nasida hubak kami todupamu, pamalum Tuhan, marhidi ubat na pinangan na, do suditihe usaha ni medis, gabi hisar pamatang nasida, buhi hami marsaur di bagas Jormon, pasu-pasu na marlas ni roha na marulang tahun, di kelahiran dohot pernikahan nang nasida pe marningot aka pasu-pasumi tabay gugu di nasida asa toktong di bagasan lomo ni roham nasida patubaon aka nadinggan, paingot hami ditanggung jawab nami songon ruas ni Huriam, paingot hami ditanggung jawab nami songon halak na porsia hami, paingot hami Tuhan dia ke ulaw nami di status nami manang AHP songon natoras, songon yanakon, songon ale-ale hami, do songon dongan hami dak kadongan nami, asiru ham sisa dosa nami, jalo mahami di bagasan Kristus. Amin. Mari demahita laos tapasahat ma piliata. Yesus, selalu
pangakon ma piliata. Ali di batama nami na di Banua Gijang. Hodo harorowan ni saluhut selehon-lehon nadinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajom ritonga-tonga ni huriam. Dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni silon lehon mitu hami. Asalam girgir hemadok mauliati tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Namin na di Banua Gijang, say pinurbadia maguarmo, say Roma harajonmo, say saut malomo ni roham di Banua tungaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sa daron hanguluan siapari, si sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami, una kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor hon madamena tu todim.